Hello guys, Med Naga. So nina sa tuyang part 2 kan sa tuyang ribot-ribot sa isla. So hari kita sa Mamangal Beach. Tama. Tapos kunyan mapunta naman kita sa next na destination pa. So kunyan makikita ko sa Hawan Grande. So, pagkatapos kay ni Hawan Ilaya, tama. Tapos Palta. Tapos papunta na kita duman sa baba. Tapos ngunyan pa yan, igwa pa yan ako ning i-shout out pa yan sa Palta si Benny Estanol Vargas ning Palta Big na ngunya sa Kuwait na shout out sir. Tapos yun pa yan sa Piatayam ko na part 2. Tapos primero pa yan hari kita sa Luyang Cave Park. Tapos nagpunta ka ning Mamangal Beach tapos Marilima Beach. Ngunya naman unin ng part 2. Pero hilingon nyo muna sa previous vlog ko. Tanganing ma-appreciate mo ini. Ito magkadugtong pan, magkasugpon. So yun na pa yan kita sa inagyan ta pa yan Santo Domingo River, Santo Domingo Bridge. Tapos yun na kita sa Igwang Biga. Tapos madretso kita papuntang San Isidro Village. Magi kita sa Igwang airport. Dumang kita ma-shortcut papunta sa baba, papuntang Twin Rock. Yan. Tapos sa state na pa yan kita. Tapos kadaway ko na naman pwedeng i-shout out. Hayawig sa tuyang vlog na ini. Tapos kunyan pa na sana nakata agagi na kata sa airport. Tapos ayan, Verac Airport. Tapos kita dyan, ma-shortcut kita dyan. San Isidro Village. San Isidro Village man nini ang airport nini. Diyan makikita dyan. Tapos papunta na duman sa Iguaning LTO. Tapos pababa. Ayan. Tapos ayun pa yan, ma-shoutout na pa yan ako. Rafael Calvin Arcilia, Rebecca Tabinas Ibayan, AJ Samudio, tapos Lolita Lim Baclayo. First batch. So yun nakita sa Igwang sa Igwang Ocean View. Tapos Igwang Imperial yan. Kailingan na pa yung mayon duman. Ang gaining mayon. Tapos mababa nakita ko ya. Tapos marigo sa nakita sa Tuo. Papunta ning Paho, tapos so on so forth. Tapos wala pa na papuntang Talnab ito. Kunyan, uya kita magi. Agi yan tayo ning mga barangay ning di ko isi kong pasunod-sunod basta sa Paho, tapos Antipolo, tapos Magnesia, tapos Igang na. Yan. Tapos yun pa yan, Aida Jenks, shout out, Johara Zafe, Emmeline, Andrew, tapos Eman Pelaez. Ayan. Second batch. So kung yun nakita sa Igang na ini, tama. So sa di ko na nailing. Di na ako nakasunod pero siguro sa Igang na ini. Yan. Yun. Igang na ini. Tayo yung palatandaan ko tong simbahan na Gaba. Yan. Tapos yun pagbaba tao pag nahiling nyo ng mga flag na ibang kulor, flags na ito, hayanin nakata, indication na ito na hayanin nakatao sa Twin Rock Beach Resort. So welcome to Twin Rock Beach Resort. So yun nakata sa laog. So pag-enter tao sa pag-laog tao mapunta sa nakata sa gilid sa wala. Tapos yung kita ma-park. Tapos mapuna kita mag-video kuya sa laog. So nailing naman sa sa vlog ko, pagpilang vlog ko na ini. Siguro pag Twin Rock, exclusivity ng Twin Rock. Exclusivity. Kanduan na ini pero Igang to. So yun nakita sa laog. So mahihiling ko na naman sa Twin Rock. So green na Twin Rock. So compress ko sa mata. So ni pa yan sa inutan, yan pag laog dyan sa entrance. So yan sa information. Kunin siya sa indang information. Tapos yan sa gilid niya, dyan sa mga merch na yatinda. Pag di ka mo ning bayo ng mga swimwear, pwede ka mabakal duman. Tapos yun naman pa yan sa entrance fee. Pag adult 70 and then pag aki 50. Tapos yan. Ako ning contact number ninda. Pero hanapon nyo na lang kung gusto nyo punta ko yan. Tapos yun naman sa tuyang Twin Rock. So yun yung sinagayinan ko na best part. Sumailing ko niyang puro green, ning lawns. Tapos malawag kita. So medyo halawig ang sa tuyang video mo niyan sa Twin Rock. Maging dakoy ang airing time. Dakoy ang ang airing timing pag video ng kuya sa Twin Rock. So shout out utros sa klasiko kami. Ayan. Tapos yun nakita sa og. So go na silang tigtindog duman na baying Christmas tita mano na pan.
Hani na magpasko. Ayan. Tapos pa yan, kunimano na naman kita, ma-shoutout naman kita. Halawig talaga pa, no? Bobiles Maricel, Scooby Lucedo, Vanessa Banyares, Vargas Mendez, tapos si J-Team De Jesus. Yan. Dakoy pa kitang i-shoutout, pero aba na ba naman sa iba. So, hunin sa tuyang Twin Rock. So, tig-ano ko sa video ko, tanganing mas hayayo ang mas ma-appreciate nito so kadakuyaan kayo ni. Pero bako man okay to kadakuya talaga. Pero basta ano, ma-background music na sana ako takadakoy pa ning nagiging dead air. So ni Penso Hostel Linda. So kung gusto niyo mag-sleep over o kaya mag-spend ning Bangi Uya, pwede ka mag-hostel kung gasulo-sulo man sa nakamo, kaya duwa ka mo, tapos sabuon yung sabuon yung mag-argila ning room, pwede man duman sa hostel. Tapos yan sa mga open cottages, tapos yan. So ni ang hayanihan, hostel, ayan, di ko isi ko apila ang rate dyan, kamo na sana na maghapot. Tapos sa likod ng hostel ni kadakol pa ni mga rooms. Kung iso rooms na na bato-bato dati. Tapos ngunyan na-renovate na naman. Pero okay man, magayon man syempre. Tapos ang presko tang sa inyang bubong. Ano yung ninipahat. Yan, basta magayon. Yan. Basta kung gusto niyo mag-staycation. Yan, kamo na sana mag-contact. Dali akong number. Kasi day nakita man sa mga rooms para may link ta. Taday man kita ning kaibahan. Buda day man easy naga-video kita. Pero okay man lang mag-video. Pilang beses naman ako nag-video. And promotion naman ini Twin Rock. Tapos ano nga yan pa? Ayan. A closer look sa mga rooms uya. Tapos after niya, ipiling tama sa mga open cottages niya. Kung linig talaga, gayon, rina sa mata, kang nahiling mong color, green. Yan naman, pag voice over talaga ako, gapay sabay ang ayam. Rinas tukon kang ayam na ini. Naka-stress, day naka-fresh. Tapos hindi na pa sa mga open cottages, uya sa Twin Rock. Concrete na ini. Bawal kang dati na made of wood, kaya matibay na ini. Tapos yun man syempre nipa ang atop, maging so mga nipa rooms na duman, kaya mapresko siya. Tapos hindi niya mababakit ako sa igong baybayon, medyo hunas ngunyan, kaya halakbang sa tuyang baybayon. Yan ang mga open cottages mga rate man di ko man easy, kaya magapot na lang kamo pag halimbawa nagapod ka mo uya sa Twin Rock. Di man akong contact nila. Effort man. Tapos yan. Gayon sa hilingon talaga sa mata cream sand, tapos medyo green ang saptuyang dagat kuya. Malumot. Kadawan niya ning seaweeds yan. Tapos ito sa tuyang Twin Rock, pero mapunta kita sa pwesto na mas mahiling ta masyado itong Twin Rock. Tapos yun mapa-background music na sana ako. Hari nakatadaw sa baba, pero nagbiltada kami uya. Day ko pa yung napuntahan ang part na ini. Tago pa na ako nahiling uya na baging daw lang tent ko. Pud kay ni gazebo or marquee. Yan. Tapos yung man lang ito, siguro ganing man duman gapot up ni mga events. Tapos yan babaot so kita uya sa baybayon, tapos iga pa ning pak sige picture si madam. Dahil iyo man talaga nagpunta talaga kami uya tanganing mahiling ning kaklase ko ining Twin Rock, tapos makapag picture man. Syempre mabiltada na naman sa Dubai na kaiganda si madam. Mamimiss niya na naman ining isla. Yeah. Uyan ang sa tuyang Twin Rock. Tapos proceed na naman kita sa tuyang
shout out. Dr. K, shout out. Bernadette Borja Velasco, Nori Tating Manlangit, tapos June Jake Tumagan. Tapos igwa pa na kung ano i-shout out na taga-uyas sa Igang. At yan na naman ang ayam. Robert Sarmiento Robert Sarmiento, tapos pa shoutout niya man sa Pantino and Sarmiento clans na taga-uyas sa Igang. Tapos si Lionel Sodela man na taga Palawig. Yan, unggayon hilingon baga talaga no, kaginayon na hilingon. Naka-press ko kaya pag sobrang stress ka, okay ni gapay aw na naman ang ayam na-stress man ako. Tapos hindi pa yan yung restaurant, basta pag nag-order ka duman sa cafeteria, duman ka mapwesto. Kung gusto mo magpwesto duman, kung gusto mong magkaon-kaon na nahiling ang dagat by the sea, basta mga awag ka ito. Ayan, duman ka mapwesto. O kaya duman sa Salo na napailing ko naman sa previous vlog ko, Manungot Uya sa Twin Rock. Tapos yan pa sa Twin Rock. Yan, duwang islet na separate siya pero sa ilalim magkadugtong. Yan, definition niya. Tapos hunima ng sa tuyang Twin Rock ay ni pa sa diving board na kadawaning gapay luyok-suyok suya. Tapos sa parting ini mabato, pero kung gayon kan pag halimbawa high tide maluluyong ma-appreciate mo. Tapos yan, kunyan pa low tide, kaya tas mga floaters yan. Tapos yan ang itsura ng Twin Rock pag halimbawa asa tahaw, asa lawod. Kaya iyon ang mga nahiling pag hari ka sa lancha o kaya asa lancha ka itong mahiling. Yan. Tapos ngayon pa, ang rinaw ning dagat. Tapos pag mayungso o pag high tide iyan ang gatapok-tapok ang duman mga tubig duman. Basta dito naringawan ko tas unipen sa function hall dahil gusto kung tama ang pagka describe ko dyan kung function hall talaga kamunas na magtama sa kuya. Tas yan so mga deluxe rooms yan man na deluxe room yan mga 3,000 o 3,500 ata approximately dahil ko na sure kung rate niya yan basta ito duwang single bed tas uniman sa mga family buda executive rooms. Dati inigway ng mga pangayan, mga Sabrina, mga Ira, mga Sharon, ay di man pa yung Sharon. Di man pa yung Sharon. Hindi ko isigurado. Go ba? Naringawan ko basta mga nabasa ko ito andyan dati. Tapos newly repainted na outro siya. Kaya mas magayon. Yan. Tapos yung man sana tapos mahari na kami uyata apod kan igwa pa kaming yahabol dapat mapuntahan mi pa so next destination ni May na dapat mariwanag pa so mapunta ka taning Bato Church. Ayan, kaya dapat apuranta na ta medyo banggi na so yun na nga nito nagari na kami dire-diretso so medyo buag taning medyo tama man lang kuni lang na speed up na kaya sa inyo makaskas pero safe driving man siyempre. Tapos kuni pa yan last batch ako mga shoutout na naman ako Demetria Sabeniano, Benny Castanol Vargas yun na pa yan so tagapalta na sa Kuwait. Tapos si Arnel Garcia tapos Rene Conde Magdarao. Ayan, shoutout budas sa gabos pa yan nagailing mga vlogs ko mga views mga view mga viewers mga reactors, mga ga-comment, ayan, mga ga-share, thank you so much, ayan, shout out sa inyo boss. Tapos yun sa Palnab, nagay kita sa Palnab uy man talaga kita maagi, tapos madiretso kita sa pag-abot pa ning Palnab, marigo kita duman sa Virac Memorial Garden, so yung cemetery. Tapos madiretso ka na ng Boulevard, Imelda Boulevard, duman kita maagi papunta ning Bato. So yun sa Palnab, sa shoutout mo sa mga taga Palnab, so viewer ko man na ga-request ning mahiling ang Palnab, muna na, tabi siya. So yun na kita, so marigo kita uya sa igong Aposanto na ini, yan, sa Virac Memorial Garden, tas uya kita maagi sa Imelda Boulevard. Yan.
So, mga background music sana ako. So, from time to time na naman sana sa kuyang pag yam-yam, pag tiwa-tiwa, naubusan man ako. Naubusan mo ang tatayamon. So, nagkay ganing mga dead air. Mayat nga itay gawin yung background music. So, yan. So, yun nakita sa ko na naman ako. Uy, nakita sa background. Uy, nakita sa boulevard. Yan. Ilang beses nyo na may nailing taday man ako ng ibang puntahan. Pag halimbawa asa ano, ako sa uptown. Tapos pag mababa ko, yun man lang, puntahan ko. Tapos, uya kita maduro-diretsyo tanganing day na kita ma-traffic o day na kita maawat duman sa sa pag-highway kita nag-agi. Buda, day pa man inahiling kang kaklasik ko na kaibahan ko kaya, uy, nakita nag-agi. Tanganing mahiling niya na mariwanag pa. Taban na ban, maduyom na talaga. Pero pupuntahan naman siyempre yung pag-abot ning banggi, tanganing mahiling niya man, ma-appreciate niya man sa mga street lights o yan. So, ngayon na baga so dati wala pan ini, pero ngunyan, iguan na. Kaya, so mga day pa nakaparibot talaga. Yun na yung improvement na dapat nyong mahiling. Pero hindi pa ini tapos sa Imelda Boulevard niya ini. Kaya, nagrigo kami duman hanggang sa construct pa. Nagrigo kami duman sa parteng ito, sa Ibong Sapa. Tapos yun nakita magi sa National Road o Highway. Ayan. Papuntang Bato. Sumagi mo nakita ning Kabugaw, tapos papunta kita Bato. Tig sadya talaga na apurahan. Taka ni maabutan sa Bato Church na bukas pa. Pag maduyom na, sigurado masarado man ito. Ayan. So yun nakita sigwang Kabugaw banda. Kung saya ako, i-correct nyo na sana. Itama nyo na sana. Bawa mga katang perfect. So, yan. So, otro shoutout sa gabos na nagailing ning sa tuyang vlog. Budapen kung halimbawa bago ka pa sa kuyang channel, nakasigong channel. Kung bago ka pa sa kuyang channel, syempre sa YouTube, mag-subscribe man nga ka mo maski sagin-sagin. Kung mahiling mo ini sa Facebook, i-like mo naman sa page ko, i-follow mo ko, tapos tanganing mapunta ka sa kuyang YouTube account, i-click mo so link dyan, tayo madere ka doon sa YouTube channel ko. Tapos yun na pa kita sa Bato Bridge, syempre sa ilalim kan Bato River. Tapos yun na kita magi, tapos pagbaba ka dyan, sa Bato Church na kita. So yun na kita sa Bato Church. So kinuhaan ko muna siya bago ako mag-iaog, tapos offer kita ng prayers, tapos kuha na naman siya nakita outro ning sa tuyang bag video. So day na muna ako matayang tawya kita simbahan. Ay pwede man pa magtayam tapos pa yan tigkuahan ko ini, pero nag-offer muna ako ng prayers dyan bago ako magkuha. So yun naman sa luwas, tatapos na kita magdasal, o yun naman sa luwas yan. Naano ko naman, na-vlog ko naman ini dati. Puntahan nyo na sana. Punta ka mo sa sa YouTube channel, tapos may link nyo duman. I-scroll nyo lang, duman ang mga videos ko. Kung manood sa Batalay Church, Bato Church, ayan. So yun man, so sa kaibong nabigilid kaining Bato Church. Tapos yan, may link sa Bato River. Tapos yan na, kagayunan ning Paribot. Yan. Tapos utropayan kayo sa pag-harimbawa, di ka pa naka-subscribe sa kuya, mag-subscribe ka man sa kuyang YouTube channel. Please! Takaning mag 1,000 subscribers na kita. So, ni Subato River pa yan. Gaya na kalmado. Yan. Mayad na naabutan tapang bukas. So, Bato Church. Yan. Pagkatas kayo ni maparibod naman kita. So, yun man sana guys. Thank you to sa pagiling sa kuyang vlog. Tapos pwede nyo man i-share kung gusto nyo. Mas magayon. Ma-appreciate ko. Thank you so much. Siya ng Bato River. Tapos, yan. Matapos na kita sa tuyang vlog na ini. Sa video na ini. So, abangan nyo pa sa mga iba pang video na masunod. Taiga pa ako ng mga day pa na edit. So, more on travel vlog ko man siya. So, humans na ito guys. Thank you so much. Otro, mabalos sa inyong pagiling. And again, don't forget to like, share, and subscribe.